Praegu seisan väga suure järve ääres, kuid see järv on tuntud suure laevahuku poolest. Aga see kruiisilaev ei olnud tavaline laev. See sisaldas bioloogilist ohtu ja pärast selle uppumist ei üritanud keegi seda välja tuua, sest kõik kartsid haigeks jääda. Aga mina seda lugu ei usu, nii et kasutame hiiglaslikku magnetit, et näha, kas see on tõsi või vale. Okei, jah, mul on kindlasti midagi. Nüüd saame selle asja veest välja võtta ja vaadata, mis on meie esimene leid laevavraki paigas. Kas sa näed seda? Oota. See asi tuleb veest välja, aga ma ei saa ikka aru, mis see on. Oi, kutid, kas see on meremiin? Issand, kutid, see on päris meremiin. See on spetsiaalne, väga ohtlik lõhkekeha, mis paigaldatakse vee alla. Ja kui laev seda puudutab, siis see plahvatab. Aga mis see on? Antonia. See oli ilmselt selle laeva nimi. Võib-olla oligi mõni neist miinidest laevahuku põhjuseks. Ja kuidas see kõik on seotud bioloogilise ohuga. Nii et viskame edasi, jätkame, et välja uurida. Okei, kutid? Kui sa tead midagi bioloogilistest ohtudest kruiisilaevadel või midagi sellist, anna mulle kommentaarides teada, sest ma olen seda lugu kuulnud, aga ma ei tea, kas see on päris või mitte. Ja kutid, ma tunnen midagi. Jälle, see pole nii raske kui see maamiin, nii et proovime selle asja välja saada ja vaatame, mis see on. Midagi kollast tuleb välja, aga mis see on? Kas see on laip? Vaata seda asja! Ei, see on kolju, see on laip. Issand, see on laip, kellel on seljas kaitseülikond. Proovime see asi veest välja saada. Issand, kutid, see on imelik, see on hullumeelne. Jah, see on laip. Ma ei tea, kas see on päris või mitte, kutid. Vaadake, see on kolju ja see näeb imelik välja. Issand, see on hullumeelne. Ja vaadake, sellel koljul on kapteni müts peas. Nii et see on selle kruiisilaeva kapten, mis on vee alla läinud. Aga miks tal on seljas kaitseülikond? Hei, vaata, Antonia Grazza, kapten. Jah, mul oli õigus. Tal on rinnamärk ja siin on sama kirjas, Antonia. Nii et tema oligi selle laeva kapten. Aga miks? Miks tal on seljas bioloogilise ohu ülikond? Aga mis sai kõigist reisijatest ja teistest meestest, kes olid laeval, mis on nüüd kusagil seal vee all? Me peame edasi viskama, et sellest aru saada, eks? See on imelik ja tegelikult, ma ei tea, võib-olla on kõik leiud, mis me täna leiame, mürgitatud ja võib-olla on need ka bioloogiliselt ohtlikud. Vaatame siis, kas see on päris või mitte. Aga mis siis, kui see kõik on tõsi? Ma ei tea, mul on tõesti vaja teie kommentaare selle kohta, kutid. Ja kui sa ikka veel seda videot vaatad, siis ära unusta minu kanalit tellida. See on väga oluline. Mul on unistus jõuda 5 miljoni tellijani. Nii et vajuta tellimisnuppu ja ma hakkan midagi suurt ja rasket haarama. Kindlasti. Me näeme seda seal. Jah, see tuleb välja. Veel üks suur metallist asi. Võib-olla on see veel üks osa kruiisilaevast. Aga miks see on punane? Poisid, vaadake, see oli kruiisilaeva seest ja keegi kirjutas aita seespoolt, mitte väljaspoolt. Võib-olla reisijad hoidki selle laeva sees lõksus, kus oli mingi viirus. Aga kapten kandis bioloogilise ohu ülikonda. Tema oli kuidagi kaitstud, aga reisijad ei olnud. See lugu tuleb üsna julm. Meil on vaja rohkem vihjeid, et uurimine lõpule viia. Ja vihjete saamiseks jätkame magnetpüüki. Vaatame. Ma arvan, et sain midagi kätte, aga see pole nii raske kui eelmised leiud. Vaatame, mida me saame. Äkki see ongi see, mis meid aitab, eks? Vaata, midagi oranži tuleb veest välja. Kutid! Siin on kirjas Antonia, nagu me siin nägime. Nii et need on kindlasti ühe kruiisilaeva osad. See asi näeb välja nagu must kast. Digitaalne salvesti, mis tegelikult salvestab kogu kruiisi.
ja siin on meil juhtmed. Siia ühendades saame teada kogu selle kruiisilaeva loo. Me saame aru, kuidas see kõik on omavahel seotud, aga teeme seda hiljem. Võib-olla kapten teadis midagi ja kasutas digitaalset salvestit, et see üles võtta. Nüüd kuivatame digitaalse salvesti ära ja kuni see kuivab, jätkame magnetpüüki. Ma viskan ühte kindlasse kohta. Nii et ma hakkan selle asja veest välja võtma ja praegu tunnen midagi. See ei ole raske, aga see on juba siin. Wow. See on... Wow, mis asja? See on mingi kohver ja meil on siin palju asju. See lõhnab imelikult. See lõhnab imelikult ja veidralt. Ma ei tea. Enamik neist on täis, aga see on peaaegu tühi. Vaatame, mis veel selle kohvri sees on. Oh, siin on mingid paberid. Mis see on? Kapten sai $48 miljonit, mille eest? Samad torud, mida me enne nägime. See näeb imelik välja ja siin on näha geoloogilise ohumärk. Ja veel üks asi. Ära ava Gratša 21. Levib õhu kaudu tilkadega. Selle asjaga ei tohiks isegi hingata. See on viirus. Issand, kutid, ma sain aru. See oli selle kohvri sees. See on viirus ja üks neist on juba kasutatud. Ja ma arvan, et kapten sai raha selle eest, et kasutas viirust laeval. Bioloogiline eksperiment inimeste peal või midagi sellist. Oota, levib kokkupuutel, levib õhu kaudu. Oota, õhu kaudu levib. Ma nuusutasin seda asja. Ma nuusutasin seda. Siin on kirjas, et surm kokkupuutel 48 tunni jooksul. Ei. Me peame kellelegi helistama. Me peame arstidele helistama või bioloogidele. Helistame neile kohe. Tule nüüd. 911, mis juhtus? Tere. Minu nimi on Slav. Ma tegelesin magnetpüügiga ja leidsin viiruse nimega Patakan Gratša 21. Ma ei tea, ma nuusutasin seda asja. Oh, issand härra, kas teiega on kõik korras? Kus te olete? Jah, ma olen laeva hukku kohal. Püsige paigal, me saadame meeskonna. Tulge ja päästke mind palun kohe. Loodetavasti on mul veel umbes 47 tundi aega, muidu ma suren. Heidame magnetit edasi ja ma saan leida ravi. On olemas viirus, seega peab olema ka ravi, eks? Kaptenil peab olema ravi või mitte. Heidame magnetit edasi. Lähme, me peame kiirustama. Nii et heidame magnetit samasse kohta või võib-olla natuke rohkem, vasakule või paremale. Mul on ükskõik. Jah, võib-olla haarasin kogu laeva või midagi, sest praegu on mu köis väga pingul ja ei liigu. Üsna raske. Mul oli tunne, et ma lülitasin midagi välja. Aga see on ikka raske. Midagi on ikka veel mu magneti küljes. Ja see tuleb ja tuled. Oota, mis? See on kruiisilaeva roolirataseks. See on kapteni rooliratas. Ta juhtis kruiisilaeva enne, kui see bioloogilise ohuga mürgitati, eks? Seal on laev ilmselt või võib-olla selle osi. Võib-olla hävitas miin selle täielikult. Jah, ma tahan sind mäletada. See ongi see veealune miin, mille me video alguses leidsime. Praegu tundub mulle, et kogu see olukord oli kuidagi lavastatud, oli kuidagi planeeritud. Ma ei tea, kõik tundub imelik. Lähme siis magnetpüügile. Nii et meil on ikka veel rohkem vihjeid vaja ja meil on ikka veel ravi vaja. See on minu jaoks kõige vajalikum asi, eks? Kõige vajalikum asi. Aga seekord ma ei tunne midagi. Võib-olla on mu magnet tühi. Või võib-olla mitte. Oota, mis? Issand, kutid! Mis see on? Kas see on käsi? Jah, kutid, see on käsi. Ja vaadake, sellel on mingi roheline kraam peal. Issand, see on hullumeelne. Kõik luud on kaetud mingi kollase asjaga. Võib-olla on see nakatunud inimese käsi. See on kindlasti kõik omavahel seotud. Kõik selle laeva reisijad olid nakatunud. Ja ma arvan, et kapten tegi seda. Kapten mürgitas nad kõik. Aga miks ta ise suri? Miks see kõik üldse maamiiniga õhku lasti?
Ma ei tea. Endiselt on palju vastuseta küsimusi, millele peame pärast magneti viskamist vastused leidma. Okei, nüüd viskan oma hiiglasliku magneti nii kaugele kui võimalik. Jah, see oli tegelikult päris hea vise. Võib-olla oleksin saanud kaugemale visata, aga mu köis sai siin otsa. Aga seal meil on üks raske leid. See pole sugugi kerge. See liigub, aga see on raske leid. Kindlasti. Ole nüüd, ära libise. Ära lase magnetil maha libiseda. Jaa. Nüüd ma näen seda. Mingi metallist asi. Odake! Vau, kutid! See on kruiisilaeva ankur. Nüüd ma arvan, et tean, miks seda veest välja ei saadud. Sest esiteks on seal päris viirus, bioloogiline oht. Teiseks on kõik tükid lihtsalt õhku lastud. Kruiisilaeva ennast pole, on ainult selle tükid. Ja ikkagi on meil palju vastuseta küsimusi. Viskame magneti veel kord vette, et aru saada. Ja võib-olla pärast järgmist viset kuulame musta kasti digitaalse häälesalvesti pealt, et mõista, mis seal tegelikult juhtus. Lähme! Oh jumal, mul on praegu natuke halb olla, ma olen natuke mures. Kas sa mäletad, et ma tundsin ka viiruse lõhna? Nagu kõik Antonia reisijad. Ma ei ole kindel, kas olen nakatunud või mitte, aga ma pean selle asja veest välja saama, eks? Ja siis võib-olla saabub abi või midagi sellist. Ma ei tea, see ongi see leid. Ohoo, mis see on? Kas see on pudel, mis on ahela küljes? Või ei? Vaata, seal pudelis on midagi sees. Kas see on kiri pudelis? Avame selle ja vaatame. Oh jah. Kas sa arvad, et see kiri on sellel kruiisilaevalt, mis tegelikult plahvatas? Lähme keerame selle lahti ja vaatame. Siin on mingi joonistus. Esimesed 48–6 tundi. Äkiline palavik, silmad põlevad, külmavärinad. Oota, mis? Siis 12 tunni pärast on raske hingata. 24 tunni pärast põleb kõik. Ja siis, oh jumal. 36 tunni pärast tulevad seinad. Hullus tuleb välja. 40 tundi. Aita, ma ei saa. Aita mind. See on kiri nakatunud inimeselt. Oh jumal. Nii et mul on umbes 4 tundi jäänud, kuni esimesed sümptomid minuni jõuavad. Oh jumal. Võib-olla on mustas kastis vastus, kuidas end ravida. Okei, lähme selle musta kasti juurde ja kuulame seda. Praegu on see asi täiesti kuivanud ja ma ühendasin selle oma telefoniga. Ja nüüd saame kuulata kruiisilaeva Antonia musta kasti salvestist. Oh, siin tuleb salvestis. Huvitav. Millist viirust nad tahavad, et ma oma laeval pestiksin? Ta plaanib mingisugust viirust testida. Hästi. See on kapten, kes räägib. Nad maksavad mulle palju, et ma seda nende reisijate peal testiksin. Ah jaa, talle makstakse selle eest, et ta viirust reisijate peal testib. Mul oli õigus, sellepärast tal oligi biokaitseülikond. Ta oli valmis end nakkuse eest kaitsma. Aga mis edasi juhtus? Miks laev plahvatas? Tere, mina siin. Kas on veel mingeid juhiseid? Ta helistab kellelegi. Võib-olla on see hämar firma, see julm firma, kes talle raha maksis. Ei ole. Lihtsalt aktiveeri see ja kõik saab korda. Oh, jessand. Nad ütlesid talle, et pärast viiruse aktiveerimist saab kõik korda, aga tema hääl oli kummaline. Ja nüüd on kapten valmis missiooni alustama. Olgu, aktiveerin viiruse. Oota, mis sellega on? Oh, mu jumal, need on plahvatuste helid. Ma arvan, et kapten oli soovimatu tunnistaja ja need tüübid, kes talle maksid, määrisid talle süü kaela ja kõrvaldasid ta. Nad testisid viirust ja siis hävitasid tunnistaja. Oh, mu jumal. Kuule, kes nad on? Need tüübid näevad imelikud välja. Kas nad on bioloogilised tüübid? Ma arvan, et nad on hädaabist, eks? Jah, härra. Mida te seal tegite? Ja, me tegelesime siin magnetpüügiga. Kas teie leidsite selle viiruse, härra? Jah, mina leidsin selle viiruse seal ja mina tundsin selle lõhna. Tundsite lõhna? Härra, tulete meiega kaasa. Oodake poisid, mida te teete? Ärge vastu pange, härra. See on kõik teie enda hüvanguks. Ei poisid, kuhu me läheme? Palun, härra, jääge rahulikuks. Hei,
ma eeldan, et te ravite mind, eks? Te aitate mind, poisid. Igatahes, kui sulle meeldis minu magnetpüük, siis telli minu kanal ja pane sellele videole like. Minu nimi on Slav, aitäh vaatamast ja ma arvan, et minuga saab kõik korda. Mul läheb hästi, eks? Jah, muidugi. Jah, minuga saab kõik korda. Või võib-olla mitte.